E tata ana te rā whakamutunga o te wiki koromahanga hei āwhina i te hunga whai oranga o Manukau. Uaua arā te muscular dystrophy. I tūtaki atu a Te Karere ki tētahi Māori e kawe ana i nā taumahatanga o tēnei mate, me tanga nākaunui ki te whakatoro atu i nā nawe ki te iwi kia āwhina mai i tēnei kaupapa. Koinei a Freda Evans, he kaiwhakahaere ki te kōhana reo o Whai Te Mātauranga me te kaitiaki moni o te Poari o Te Kura Kaupapa Māori a-Rohe o Mangere. Engari, ehara i te mea he ngāwari anō tōna mahi i tana matenga horokiwa. Nena, tino um, korero hai pouri. So Maui ia i nga wa katoa. Kare pai ki te kite i tera. I a Freda i roto i ōna 30 tau, ka whakatauhia e nā tākuta, e mate ana a Freda i te mate Pompey. Ko te whakapae ka kore ia e eke ki te 40 tau, engari i nanahi nei ka whakanuia kē i tana huritau 50. Me, me tōna kaha ki te tautoko i tēnei kura. Ahakoa te māuiui, ahakoa te aha, kei konei a ia e tautoko ana ia rā. Nā, ko tāna he whakahau i te kaupapa koro māhanga nei hei painga mōna, otirā mō te hunga mate katoa. Me tautoko tātou i tēnei kaupapa e. Kare tātou e mōhio mēnā ko tātou tērā āpōpō. He hoko. Ruatara. Ko tā Frida hiahia kia āta whakaaro te iwi Māori ki tēnei kaupapa, inā tētahi ka pā ki tēnei mate. Nō te mea ehara kē i te mate pokanoa, engari kē he mate weriweri rawa. Rapara Tawhai, Te Karere.